Салем, Казахстан! Сізбен бірге Казах Информ арнасы. И снова с момента моего последнего ролика прошло немало времени, и, конечно же, за этот период в стране и в мире произошло много интересных событий. И сегодня нам есть что обсудить. Тут и бегство Оскара Мамина от журналистов на фоне всеобщего недовольства граждан работой правительства, очередные заявления Цоя о ревакцинации, советы и наставления Нурсултана Абишевича молодежи и многое-многое другое. Ну а начнем мы, пожалуй, с нынешней ситуации вокруг Диаса Кузаирова. Напомню, этим летом Диас совершил ряд обходов специализированных магазинов, рынков, кафе и других заведений в целях выявления фактов дискриминации государственного языка на информационных и рекламных стендах, а также отказа в обслуживании на государственном казахском языке. И вот в одном из рейдов, выйдя из очередного бутика, он нарвался на особо недовольную барышню. И что произошло далее, смотрим на видео. Бүкіл есікті жапқан. Я вообще мимо шел уже. Зачем вы мне факты показываете? Зачем вы меня снимаете? Я вас вообще не снимал, я мимо шел. Камеру уберите, идите снимать. Я дальше, а зачем Здесь факты товар показывать? Нельзя снимать, потому что убери камеру. Я вызываю полицию все. Вызывай полицию. Ассаламу алейкум. Қазір осы ассаламу алейкум. Осына бір әйел маған анау fuck you деген көрсеткен. Өтіп баратқанмын. Мына кісілер қазір біз тіл майданы қозғалысымен жүрміз. Акиматтар қасындағы болғандар. Алар айғай-шу көтеріп. Пойдемте, я вас вызвал не к ним. Женщина fuck you показывала. Мне показывала? Да? Ужас, ужас. Нет, а что, если я не с акимата, и что? А что, вы мне запрещаете? По моей родной земле ходить? Не, ну Вы мне запрещаете здесь ходить? тебе правильно говорят, что это вы это разжигаете, вы разжигаете. Ужас. Ужас. Пойдемте, я заявление буду писать. При чем здесь акимат? Я заявление вас вызвал, писать буду на женщину. Ну пойдемте, у вас же бланки все. Я вас вызвал не для того, я вас вызвал. Конечно, а как, даже если я акимат, пускай звонит, я вот это вызвал. Вас вызвал, чтобы женщину заявление писать, факт показал. Журнус енді, сол әйелге. Запись есть у меня, да? Я мимо шел, к ней не обращался даже. Ну, я мимо шел, к ней даже не обращался, запись имеется. Она мне факт показала. Выйдите, пожалуйста, подождите, пока. Да, арыз жазам. Выйдите. Жүріңіз сонда. Жүріңіз. Он ходит везде, снимает всех, что почему не разговаривают с ним это. А что, нельзя по-казахски разговаривать? Снимать нельзя, разрешение нужно на это. Закон не запрещает съемку в общественном месте? Запрещает. Нет такого. Лично человека запрещаете съемку. Вы в общественном месте? На рабочем месте? Вопросы? Вы дома, в квартире? Бесполезно вам что-то. Пишите. Думаю, многие из вас уже смотрели этот ролик, но дело вот в чем. Та дамочка, что показала Диасу средний палец, увидев себя на видео, сильно огорчилась и подала на него в суд. За то, что якобы он без разрешения целенаправленно снял ее на видео и выложил в сеть. А там злобные казахские националисты затравили ее в комментах, чем нанесли этой чувствительной особе моральный ущерб. За что теперь она в качестве компенсации хочет стрясти с Диаса 300 тысяч тенге, хотя вести съемку в общественном месте не запрещается. А разбушевавшаяся на рынке толпа, естественно, обвиняла его в разжигании и провокациях. Чтобы разобраться, имелись ли в действиях Диаса какие-то нарушения, давайте послушаем мнение эксперта. Мен қазір естіп отырып, енді бір шетінен жылағым келіп отыр, бір шетінен күлкім келіп отыр. Біздің мынау заңның әлсіздігіне және заңның қарама қайшылықтары өте көп.
Неге десеңіз, енді мынау нақты мынау Диас бауырымның жағдайын талқылап өтсек, заң жүзінде. Біріншіден Диас ол жәбірленуші әйелдің талап арыз тастаған әйелдің үйіне барған жоқ. Жеке меншігін бұзған жоқ. 145-ші бап бұл жерде ешқандай қатысы жоқ. Сот жүгініп отырған 145-ші бап бұл жерде жұмыс істемейді. Неге? Өйткені Диас алдын ала жаңағы Диастың видеосын мен де көргем негізінде. Бұл жерде жағдай қалай болып тұр? Қараңыз, Диас базарда, базар деген ол қалың халық жүретін қоғамдық орын. Біріншіден. Екіншіден, Диас ол әйелді аңдып, я болмаса ол әйелге әртүрлі бір күтірқы жасап, оны ызасын келтірген жоқ. Диастың аңдығаны әкімшіліктің, сол жергілікті әкімшіліктің қызметкерлері болды негізінде. Яғни бұл жерде провокатор кім болып тұр? Біріншіден. Екіншіден, Диастың құқығын бұзып отқан кім болып тұр? Әрине сол әйел. Өйткені Диастың ешқандай шаруасы ол әйелмен жоқ. Со слов Газизы Амирбек становится ясно, что решение суда, мягко говоря, спорное, и провокатором по сути является та барышня с рынка по фамилии Фрей. Естественно, подобное положение дел нашего активиста не устраивает, и он продолжит отстаивать свои интересы уже в вышестоящих инстанциях. Сондықтан Диас бауырымызды баршамыз қолдайық, өйткені ана ұзын саусақты Фиона сияқтылар, оларды кейбір лауазымды адамдар қорғайтынын білсе, олар әбден құтырып, қазақ тілі мәртебесін одан әрі таптай береді. А теперь перейдем к делам государственным и послушаем тех, кто сутки напролет не спит и думает, как бы улучшить жизнь казахского народа, который, по словам нашего президента, и так разбалован. Естественно, речь пойдет о наших горячо любимых министрах и депутатах. Ведь они опора нашего государства, и от их тяжелейшего труда зависит наше с вами будущее. Вот давайте и понаблюдаем, как у них это получается. Сұрақтарыңызға рахмет. Осы түзетуге сәйкес сұрақта көтерілген өкілдердің бір бөлігі үкіметтен қаржы министрлігі беріледі, ал стратегиялық субъект бойынша шешім қабылдау құқығы үкіметте қалады. What the fuck is this? Сөз депутат Абилдаевқа беріледі. Рахмет, құрметті төраға, құрметті Асқар Оразұлы, мен сізге сұрағым жаңа айтып отырсыз. Асқар Оразұлы кетіп қалды, басқа заң жобасымен келген. Серікқали Аманғалиұлы. Құрметті министр мырза. Ты серьезно? Қосатыңыз не? Құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, құрметті депутаттар, қаралып жатқан заң жобасы өте өзекті. Қолдаймыз. Заң жобасында уәкілдің өңірлік өкілдерін қорғау иммунитет туралы норма қарастырылмаған. Қарастырылмаған, наоборот. Не включены нормы. Перевод неправильно. Нету нормы. Вот оно что. Норма қарастырылмаған. Не предусмотрено. Конституцияға сәйкес уәкілді президент ұстанады. Сенат депутаттары сайлайды. Яғни уәкіл конституциялық институт. Вот там вы прошли, вы там то, бросили и все. А ты сделай. А что я сделаю? Ну и все. Уәкілдерді маслихат
келісімі бойынша уәкіл өзі тағайындайды. Өкілдердің құзырет шеңбері аздау. Меньше. Плюс-минус. Меньше компетенции. Жалпы УПК бойынша. Оны кімге аударып жүрсіз? Бізге ме, өзіңізге ме? Не, вы немножко не точно переводите, поэтому я немножко. Но это не точно. Жалпы УПК бойынша иммунитеті бар топтар шектеулі. Ну, в этой ситуации мы просто мы уже здесь наши полномочия и все. Ну, после увиденного, я думаю, вы понимаете, почему наша страна скатывается в такую задницу. А чего еще ожидать, когда ею управляют такие бездари? Один по бумажке читает и путается в своих же словах. Другой вообще непонятно к кому обращается и хихикает. Третий же от волнения забыл даже свой родной шалоказахский язык. Я уже не говорю о том, что человек, буквально с колен поднявший КТЖ, уже в качестве премьера не смог или не захотел предотвратить падеж скота на западе Казахстана, не остановил засуху, что в совокупности привело к космическому росту цен на мясо, продукты и, как следствие, на топливо. Получает награды от того, кто как-то сказал, что у нас никогда не было своего государства. Так еще и бегает от журналистов и заключает сделки со Сбером. И такие вот уникумы и принимают важнейшие решения, касающиеся нашей страны. А это я еще не упоминал, как они облажались недавними взрывами боеприпасов в Таразе. И после всего этого мыналар көттеріне қарамай Қазақстанда АЭС саламыз деп жатыр. Бұның өзі аз болғандай, олар құру жобасын ресейліктерге тапсырайын деп жатыр. Ай, бәрекелді. И знаете, что самое страшное? Такое попустительство есть абсолютно во всех сферах. Помните того судебника, который громко стонал, когда ему напихали по печени? Вот на основном видео все было обставлено так, будто бы он жертва. А на самом деле он и является зачинщиком конфликта. А потом с довольным видом рассказывает, что посадит своего обидчика. Вот такие вот кадры. Да, и, конечно, как не упомянуть нашего Ельбасы. В своем недавнем документальном фильме Нурсултан Абишевич, давая наставление молодежи, сказал, что не обязательно всем заканчивать университеты. Помимо покупки 2 коров и продажи молока, можно, например, поработать сантехником. Правда, он не уточнил, каким. Немецким сантехником. Или он намекал на Конора Макгрегора. А, может, он имел в виду своего братца? В общем, нашей молодежи и пожилому сантехнику по имени Володя с моего подъезда есть над чем поразмыслить. Ну и что еще сказать напоследок? Тіл жанашырларымызды прозвали провокаторами, в селе Коптохай снова кипиш, в многострадальной Жамбылской области опять что-то загорелось, но вроде все обошлось. Тех, у кого нет зеленого статуса, теперь никуда не запустят, Айну Бакееву арестовали, зато драку школоты в Пенджиме обсуждают аж на уровне АНК. Главное, чтобы народ не подумал, что это межнац. В общем, полный бардак, и проблем у нас выше крыши. Господа министры, пора бы уже их действительно начать решать, а не бросаться обещаниями и штамповать новые постановления. Мемлекетіміздің тәуелсіздігіне арналған 30 жылдық мерейтойын қай бетімізбен қарсы аламыз, оймада кірмейді. Жарайды, ең бастысы аман болшы қазағым.